Доброго ранку. Усім салют. Рада вітати вас у нашому доброранку. Кася, Лесик, мені вельми потрібна ваша допомога. Ми твої ліпші сябри і готові допомогти у любой справі. Дякую. Тільки розкажи, що за справа. Може, і наші глядачі так само тобі допоможуть. Я хочу прийняти уділ у конкурсі юних винаходників. О, як здорово! Ти чудовно придумала. А мені хочеться ведати, що за винаходство у тебе буде. А ви з гэтым ви якраз і повинні мені допомогти. Я хочу яку-небудь звичайну річ перетворити у незвичайну. Ха, це ж так просто. Давайте починати. А ви з чого починати, я не ведаю. А давайте почнем. Хвилиночку. Ось з гэтага капелюша. Вельми пригоже. Ось ми разом і придумаємо, як його перетворити у незвичайну. Почекайте. Треба довідатися. Може, вже хто-небудь працював над гэтым? І тоді отримається, що ми будемо винаходити ровер. Лесик, ну який такий ровер, не блитай нас. Я не думаю блитать. Просто так кажуть, коли придумують те, що давним-давно придумано і добре працює. Винайти ровер. А, тепер зрозуміла. Ми повинні придумати таке, про що до нас ніхто не здогадався. Ми ж не про всі відкриття ведаємо. Давайте доведаемся, что цікавого и незвичайного уже придумали дети. Давайте. Так. Ось вельми добра ідея для тих, хто не любить зав'язувати шнурки. Є черевички, які можна не здимати. Один раз начепив, шнурки зав'язав і все. У чаровичка міняється подошва. Натиснув на кнопку, чаровички перетворяються у коньки. Ідеш зимой, бачиш лужина замерзла, натискаєш на кнопку і все, ти вже фігурист. А летом ти можеш перетворити черевички у ролики. Достатково тільки твоєго жадання. А коли вам захочеться поскакать, можете перетворить черевички у кроссовки на спружинках. У таким обутку можна легко перескакувати лужини. Ці просто скакать до самих облаків. Я розкажу, що автор такої винаходки – 10-годовий хлопчик з Канади. А яке у його ім'я? Джо Сьюї. Молодчина. Я б вельми хотіла примірити такі черевики. І я так само. А ви, сябри? І многі б наші глядачі так само не відмовилися б від такого чудового обутку. А незвичайний капелюші хто-небудь придумував? Здається, що так. 9-годовий хлопчик Анаїс з Лондона. А хто ведає, де знаходиться Лондон? Многие наши глядачи говорят, что Лондон – это столица Великобритании. Правильно! Дик ось, хлопчик з Лондона вельми любить цукерки, а так само гулять у капелюші. І, напевно, ён вирішив злучити цукерки і капелюш? Менавіта так. Анаїс придумав капелюш з потаємної кишені для цукерок. Ха! Можно идти по улице и частоваться цукерками, коли захочется. Тепер ми будемо ведати, що цукерка в капелюш уже існує. А ми придумаємо що-небудь інше. И так само корыстное. А покуль давайте зробимо невеликий перепинок і поглядім мультфільм. О, давайте. Ух Ух ти! Ось такий чарівний капелюш у нас буде. Секрет його відкрити? Обов'язково. Добре, ходіть ближче і слухайте. У мене чарівний капелюш. Коли я думаю про добрі справи, які я можу зробити для своїх сябрів, він починає зіхатіти. А можна і мені поспробувати? Не, я першая. Добре. Ми раємо частіше робити добрі справи. И частей думать про своих сябров. А я ще лепш разом з сябрами робити добрі справи. Какие добрые справы у вас запланированы на сегодня? Ось ми по дорозі на занятки обов'язково покладемо почастунок у кормушку для птушок. Так, А після занятків допоможемо сусідці принести тяжкую сумку з крами.
І яшчэ мы абавязкова прыбярэм свае пакойчыкі. А калі мы часцей будзем рабіць добрыя справы, то і настрой ва ўсіх вакол будзе цудоўны. А ў добрым настроі любая справа ладзіцца. А для таго, каб настрой быў цудоўным, мы ў добраранку прапануем паглядзець цікавы мультфільм. А я вельмі чакаю, калі будзе многа снегу. Навошта? Хочаш у зімовую спячку пад снегам залегчы? Быццам наш знаёмы мішка Топа з калыханкі. Якая спячка можа быць зімой? Гэта ж самы цікавы час, калі можна катацца на санках, лыжах, кідацца снежкамі і проста любавацца зімовымі пейзажамі. А моя любимая зімовая забава – катацца з вялікай гары на санках. Дзяўчынкі, а хто з вас ведае, чаму санкі санкамі называюцца? І праўда, чаму? Давайте разам пападарожнічаем на машыне часу. І куды мы перанясемся? Будзем тут, на Беларусі, толькі перанясемся на некалькі стагоддзяў у мінулае. Гэта часы, калі нашы прапрапрабабулі і прапрапрадзядулі былі маленькімі. Прыкладна такога ж узросту, як і мы. І нашы глядачы. Здаецца, слова «сані» пайшло ад старажытнаславянскага слова «сань». Сань – вельмі прыгожае слово. А ведаеце, што яно азначала ў даўніну? Ды расказвай, не цягні. Паўсці. Сані чымсьці нагадвалі рухі змяі. Спачатку санкі паўзуць, а пасля пачынаюць ляцець. Катацца на санках было больш ганарова, чым на звычайных колах. Так, пракаціцца ў санях было запаветным жаданнем любога малога таго часу. Вынаходцы тады прыдумалі розныя ўдасканаленні для санак. Гэта якія? Спрабавалі дадаць ім хуткасці і прыладжвалі маторчык. Ой, здорава! А яшчэ адзін канструктар прыдумаў злучыць сані і лыжы. І з'явіліся сані, якія маглі плысці па вадзе. А хто з вас ведае, што зараз ёсць вельмі цудоўныя санкі-слайсеры? А што за яны? Гэта санкі, на якіх можна катацца круглы год. Напэўна, там, дзе заўсёды ляжыць снег. Зусім не! На слайсерах можна катацца нават у цёплае надвор'е. На дне такіх санак знаходзяцца ледзяшы, якія паступова растаюць, і слайсеры яшчэ хутчэй ляцяць з гары. Здорово! Толькі давайте яшчэ раз успомнім правілы, як на санках правільна катацца. Трэба адысціся як мага далей ад дарогі і дрэваў. І не забудзьцеся, сябры, добра нацягнуць шапкі на вушкі, а ручкі схаваць у рукавічкі. І катайцеся на здароўе. А зараз самы час паглядзець яшчэ адзін мультфільм. Мне так хочацца яшчэ трошкі пагуляць. Не, зараз час на заняткі ісці. А па дарозе мы павінны зрабіць добрыя справы. Памятаеце, птушак пакарміць. Тады пасля заняткаў абавязкова наладзім вясёлую гульню разам. Дамовіліся. Жадаю ўсім цудоўнага дня. І самых лепшых сяброў. І да сустрэчы зранку У нашым добраранку! не праспіце.